Kemudian adik-adik lôn banmandum, neupeugah lé Luqmanul Hakim, karena tadeungoe-deungoe Luqmanul Hakim. Lam Quran na geuseubut nan Luqmanul Hakim. Oh, lôn ka tuwoe lôn. Nyan ka. Kon Nabi Luqmanul Hakim. Tapi na nyang ladôm peugah, na nyang peugah Nabi, na nyang peugah aulia, waliullah. Neupeugah lé Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, hai aneuk lôn, innan nasa salasatu aslasin." Manusia nyoe lhèe phon lhèe. Sulusun lillah, seupon lhèe keu Allah, sulusun li nafsihi, seupon lhèe keu diri droe, wa sulusun lid dudi, seupon lhèe teuk keu ulat. Sama geutanyoe mandum. Manusia nyoe, peue keu manusia inong, peue keu manusia agam, geubagi keupada lhèe phon lhèe. Seupon lhèe nyoe nyang peutama keu Allah. Wa amma ma lillah faruhuhu. Nyang keumbali keupada Allah roh geutanyoe. Hana peue takanan geutanyoe. Tapi nyang hireuen lom, nyang kon jatah roh nyan nyang takarat lé geutanyoe. Nyang jatah roh hana takarat. Jatah Allah, peue takarat lé geutanyoe. Roh nyoe keu Allah. Maka meunyoe gohlom neucok lé Allah, bèk tajok-jok lé geutanyoe, maka bèk jeuet geutanyoe keu pembunuh. Bèk jeuet geutanyoe keu ureueng poh gob, peue keu tapoh ngon jaroe, tapoh ngon racôn, tapoh ngon suntik. Jih cit nyan. Roh keu Allah. Wa amma ma li nafsihi, nyang rhot keu geutanyoe amalan geutanyoe. Nyan nyang brèe ureueng nunggu. Meunyoe bak ibadat, geutanyoe teusui-sui dum. Meunyoe bak khanuri, insya Allah. Ha, awak geutanyoe. Mai peugah lé gob. Nyang na lagèe nyan ureueng dayah. Ureueng dayah meunyoe ka mulod ka prang tabak. Pakon keuh han keunong peunyakét darah mamèh dum ureueng dayah. Sabab bak jak bak khanuri sabe. Lôn eu na awak nyang peuhareuem khanuri mulod, ka duek keu nyoe, payah koh nyoe aki cit keunong darah mamèh. Ui, peugah keu geutanyoe dayah. Nyang keumbali keu geutanyoe amalan geutanyoe. Nyoe nyang ka meuhabéh-habéh nunggu. Amalan nyoe pih hana meunan-meunan. Amalan yang didasarkan oleh ilmu. Al-ilmu imamul amal. Ilmu nyoe imum amal. Wal amal tabi'uhu. Amai dikon ilmu. Beuet ilèe. Maka jih awai-awai han geubi sulok. Han geubi kaluet nyoe gohlom tamat I'anatut Talibin nunggu. Inoe lheueh ka jeuet kaluet nyoe gohlom tamat I'anah. Awai han jeuet. Lagèe lôn peugah bunoe, peugah lé, dia lôn pike. Saleh that jih, padahai kon saleh, teungingi jih. Teugeurihing-geurihing jih. Ban ka tamat I'anah, tamong sulok, tamong kaluet. Leubeh-leubeh nyang ureueng inong. Sigohlom wen, kaluet ilèe. Nyan na bacut, payah tatanyong awak inong teuh jak beuet. Ladôm meunoe pih awak inong jak beuet lagèe jak sikula SDDK, sekolah dang-dang kawin. Nyan na nyang jak beuet dang-dang kawin, nyan payah hana peue tapai-pai 13 boh inong, keupeue lom tapai-pai inong 13 keu jih. Cit teupeue ka geupeukawen. Meukeupok irat nyan, irat dalam laju, bèk lé irat luwa. Nyan pih payah ta-eu cit. Kaluet nunggu. Sigohlom meukawen takaluet ilèe. Nyan cok tatarikat ilèe, nyan mangat. Neu-eu keu singoh. Barô neusadari teungku. Watèe ka tuha bacut, oh, meuntông na lôn rucok tarikat bak abu jameun. Oh, meuntông lôn, na roh lôn tamong lam rumoh jeuet keu piket magun bak rumoh bacut. Ka keujeuet teuh. Meunyoe inoe mandum salah nyang gob peugah. Mandum kon. Jadi, nyang keumbali keupada geutanyoe, amalan geutanyoe. Maka adik-adik mandum beujeumot ibadat. Beujeumot. Man lagèe lôn ulang lagèe tu. Geutanyoe nyang mantong-mantong ubit nyoe bèk tapike lé keu tarikat. Tapike lé hafai Awamir, hafai Jarumiyah, Nah, tasrif. Lhèe macam ilèe ban trok. 35 boh bab nyan sira tapeuleueh teungku ibeujeuet deuh, tasrif pi beurangkapeue bina pi jeuet deuh. Eh? Ha, bèk nyang jeuet bina sahih sagai. Lagèe ureueng jibeuet Quran, Quran droe, Quran gob jibeuet nyan pi salah jih. Keunan jeuet lagèe nyan, Quran droe ka lheueh geutuléh ngon basa Laten, boh jeuet cit. Nyan ka. Wa sulusun, seupeu'lhèe teuk keu ulat. Keu ulat. Seupeu'lhèe teuk keu ulat. Wa amma lidudin fajismuhu. Nyang keumbali keu ulat tuboh geutanyoe. Pajoh ju mangan-mangan. Nyoe lagèe nyoe hana teuntèe meuninggai ureueng. Mampu ka lé rubah. Baroe seuhat ureueng nyang ka maté. Pajoh nyang mangan-mangan, nyan raseuki ulat. Nyoe keuh nyang hana geusadari lé ureueng nyoe. Jadi, meuhabéh-habéh geutanyoe keu roh, meuhabéh-habéh geutanyoe keu tuboh kiban cara beuseuhat, tapi keu amalan hana tapike. Nyoe rugoe. Hadirin yang dirahmati Allah, ukuran manusia nyoe indallah, yaitu amal dan hati dan amal. Innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum. Allah Ta'ala hana neukalon keu rupa geutanyoe, wala ila ahsabikum, hana neukalon keupada keuturonan geutanyoe, walakinnallaha ta'ala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Neukalon keupada até dan amal. Nyan nyang neuinong. Hana neukalon keu lagak rupa nyoe. Keupeue neurupa lagak-lagak that? Ya? Até ngon amal. Até ngon amal. Lam kitab Nasaihul Ibad, ada neutuléh lé Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten nyan imam masjid apa? Haramain, Masjid Mekah Madinah. Ureueng Jawa, ureueng Banten. Malém that tu. Jadi, cerita Imam Nawawi Al-Bantani nyan, masa nyan di tanoh Arab, peue keuh di Mesir, peue keuh di mana, di Timur Tengah nyan, hana nyang bisa mengimbangi kealiman Syekh Nawawi Banten. Kon lagèe Wahabi lagèe nyoe. Nyan peuté Wahabi lagèe nyoe, meurumpok seumeubeuet Mesir Madinah, karena sama-sama Wahabi. Eh? Meukeue lagèe lôn meurumpok ceuramah lam dayah nyoe, karena sama-sama dayah. Kon karena jeuet lôn, karena sama-sama dayah. Lôn pih ureueng dayah, droen pih ureueng dayah. Tapi meunyoe kon nyan peue pasai? Ka.